Oke, bondia ba maluk sira hotu, hamutuk fali ho ami este live streaming iha aldeia Xanane, suku Costa, Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambeno. Maluk sira, hanesan ita-boot sira haree ne'e, ita-nia alin estudante sira iha Eskola Bázika Filiál Masin, dadeer-saan ne'e, simu ai-han merenda eskolár, hodi han ne'e iha programa ida husi WKO, ne'ebé maka dadeer ne'e sei fahe ai-moruk ba sira. Oke, ai-han ne'ebé maka sira simu ne'e. Oke. Yan. Oke. Oke, maluk sira, ami sei lori ita ba haree fatin fornese ai-han. Bondia, bondia. Maluk sira, hanesan ita-boot sira haree ne'e. Bondia. Labarik estudante sira forma iha fatin ne'e hodi simu ai-han. Bondia, mister. Nene. Ah, mai on. Iha ámbitu ida-ne'e maluk sira, iha mós marxa saudavel ne'ebé maka organiza husi WHO ho Sekretáriu Rejiaun Saúde hodi realiza loron mundiál semana mundiál susubeen nian ne'ebé maka dadeer-saan ne'e realiza iha Oekusi. Di'ak, dala ida tan, bondia i benvindu ba Sua Exelénsia Vise 1 Ministru da Saúde, Sua Exelénsia Sekretáriu Rejionál da Saúde ho ekipa tomak, ba marxa saudavel nian, mai ita basa liman dala ida tan, ba ita hotu ne'ebé to'o ona iha fatin Eskola EBF 30 de Agosto Masin. Tuirmai sei iha Tara Selendang, Tara Selendang primeiru ba Sua Exelénsia Vise 1 Ministru da Saúde. Ba koordenadór eskola, bele tara selendang ba Sua Exelénsia Vise 1 Ministru da Saúde. Di'ak, ita hotu nia basa liman maka'as. Tuirmai sei tara selendang ba Sua Exelénsia Vise 1 Ministru da Saúde. Tuirmai sei tara selendang ba reprezentante WHO. Tuirmai sei tara selendang ba Sua Exelénsia Vise 1 Ministru da Saúde, ita hotu nia basa liman maka'as. Tuirmai sei tara selendang ba Sua Exelénsia Sekretaris Rejionál Asuntu Saúde ninian. Tuirmai sei tara selendang ba Diretora Jerál Kooperasaun Saúde Primária ninian. Diretora Jerál Kuidadu Saúde Primária. Kuidadu Saúde Primária ninian. Tuirmai tan sei tara selendang ba Diretór Jerál Gabinete Kooperativu. Di'ak, tuirmai sei tara selendang tan ba Sua Exelénsia Sekretaris Rejionál Terras e Propriedade. Tuirmai sei tara selendang ba Komandante F-FDTL. Tuirmai sei tara selendang ba Komandante PNTL RAEOA ninian, Eskuadra Palaban Pante Makasar ninian. Di'ak, obrigadu barak, ida-ne'e mak simbolikamente katak simu bainaka hodi tara selendang. Ita hotu nia basa liman maka'as dala ida tan. Tuirmai sei akompaña nafatin ho vídeo. Ita sei kontinua entrega póster dieta saudavel ba koordenadora eskola husi EBF 30 de Agosto Masi. Ami konvida Sua Exelénsia Vise 1 Ministra da Saúde. Di'ak, tuirmai ita sei fahe pakote kuidadu saúde primária ba estudante sira ne'ebé iha eskola EBF 30 de Agosto Masi. Agustina. Di'ak, iha ne'e ha'u sei entrega ba Doutór Manuel atu dirije ita-nia atividades fahe pakote ba kuidadu saúde primária ba eskola estudante EBF 30 de Agosto. Jacinta Obe. Kalau iha, ina leet na'in-me'e ka sá na'in-me'e? Na'in-na'in. Kalau obu iha me'e, ina leet na'in-me'e? Na'in-me'e, to'o. Iha ina leet na'in-me'e? Abit obu iha me'e? Na'in. Asia, ofe mir? Naikan mek mai, naikan tau. Iha, ofe mir? Oh, ho matan bia ba fe'e kan tobe. Ame ho tobe matan bia ba fe'e. Lae, ho matan bia ba fe'e. Ho, agora ho hira ne'e, kalau leko na, leko na, leko ni, ho leko ni. Agora kita mati, kita matan bia. Oh, ini sei hatudu nia, hatudu nia lima. Ya. Ya, Pak. Ya. Ambil obu, ya. Urusan. Lagi. Ayo, sana, naik. Ya, ya, ya. Lagi. Ya. Iya, ini. Ui, ini. Iya, mana ini? Mana ini? Ini. Oh, ini. Oke. Agora, to'o fali ba matan bia, eh? Ita tesa fali ho matan amor. Kaha, to'o ba melela, to'o ba melela, to'o ba melela, uleha. To'o ba melela. Leka na fali ho matan melela ba ne'e. Obu hi. Iya. Nahi. Iya. Ambe. Iya. Sanu teno ni. Tanu ate. Ate, sa'e ate. Oi, namte. Esa, konteka soluta na bola ni, ke mutau be. Atu koko nia rona mós hela ka lae. Oke, use oko, konteka fui, konteka fu hela, ne? Oko, konteka fu hela. Dia luka na seo la suaf sa, konteka fu hela, ne? Oke. Teku tuir, ha'u teku lali be. Teku ne'e, ha'u teku tuir. Teku ne'e, ne'e mak teku tuir. Ha'u se oha, ha'u se oha ko. Teku tuir ne'e. Ne'e? Ne'e mak maka kala usa se okoba. Oke, ko mai nada, kaisa mai deu. Ba. tuir, hela. Oke, ita mulai, eh? Bisa? Ita mulai. Iha nomor fau. Ualu, entaun ek tetu, ho mite. Ne'e nomor ualu. Agora sorin ne'e, ó gambar tuir. Pinta tuir. Ó-nia liman hatudu tuir. Iha halok-halok. Iha gambar iha laran. Lae, ne'e la'ós númeru. Agora abin pinta tuir. Bele ka lae? Pinta tuir. Iya. Hanesan ne'e, ida tan. Númeru hira? Númeru hira, maka'as? Lima ho tolu, ou? Nahu? Tolu ho lima. Sorin ne'e? Neen ho ida, ou ida ho neen. Ya, hotu ona. Parabéns. Ó-nia ain-tanan ne'e saida mak halo, saida mak tata? Matatu. Katar, katar. Katar, katar, katar. Sira to'o iha doutora sira mak halo, eh? Iya, parabéns. Matan normál. Hanesan. Bá fali iha doutora sira, eh? Para periksa tan, eh? Entaun, ó move ho sulat ne'e, ita now sign on doutora. Hanesan. Hotu ona. Ami liu sini. Iya. Iya, hanesan de'it ka nova? Nova, nova. Nova, ne'e? Oke. Mese, ne'e? Mese? Ya. Di'ak, obrigadu barak ba ita-nia autoridade ninian. Tuir tan sei iha entrega póster ba saudavel ba husi Sua Exelénsia Vise-Ministru Saúde, ba Sua Exelénsia Sekretáriu Rejionál Saúde nian. Depois, husi sekretáriu sei entrega ba koordenadór eskola EBF 30 de Agosto. Ya, tuirmai sei entrega póster dieta saudavel husi Sua Exelénsia Vise-Ministru da Saúde ba Sua Exelénsia Sekretáriu Rejionál da Saúde, ha'u konvida. Sin, ida-ne'e mak póster dieta saudavel nian husi Sua Exelénsia Sekretáriu Rejionál da Saúde, sei entrega ba koordenadór eskola. Hanesan simbolikamente, ho póster ida-ne'e, iha semana-semana ita sei promove ba ita-nia estudante sira hodi konsumu nutrisaun ai-han nian ne'ebé saudavel. Di'ak, ida-ne'e mak ikus husi ita-nia serimónia marxa saudavel nian, tuirmai ita sei kontinua ba iha Sentru da Saúde Kimanteko nian, husu ba Sua Exelénsia Vise sira bele arranka ho transporte, ita seluk bele akompaña hodi kontinua ita-nia atividades iha Sentru da Saúde Kimanteko. Obrigadu barak. I la haluha, obrigadu barak mós ba koordenadór eskola, ho profesora sira hotu ne'ebé ho laran luak bele simu ona ami hanesan husi parte saúde nian halo atividades iha eskola ida-ne'e. Alin estudante sira, obrigadu barak ba ita-nia kolaborasaun. Dala ida tan, obrigadu barak ba koordenadór, ho profesora sira hotu. Di'ak, husu ba partisipante hotu, ita hotu-hotu bele hakat ba Sentru da Saúde Kimanteko ninian, hodi kontinua ita-nia atividades ba loron susubeen inan ninian. Oke, señór diretór, ohin marka saudavel, ohin fahe mós ai-moruk no fornese mós ai-han ne'ebé maka ohin realiza husi Vise-Ministru Saúde ba ita-boot nia oan sira iha eskola ne'e. Oinsá ita-nia perspetiva ba inisiativa husi saúde, oinsá atu hetan saúde di'ak ba ita-nia oan sira. Di'ak, obrigadu. Ha'u hanoin programa ida-ne'e ne'e, programa tinan-tinan sempre halo. Hanesan ohin lansamentu ida-ne'e ne'e kontinuasaun husi tinan 2024. Tanba tinan 2024 lansa iha EBF 1 de Maio, agora iha ne'e, iha ne'e ohin lansamentu kona-ba programa rua, ida maka programa kuidadu saúde primária, i segundu maka programa lansamentu fó ai-moruk lombriga ba ita-nia oan sira. Oinsá ita-nia esperansa? Ha'u-nia esperansa ho programa ida-ne'e husi Ministériu da Saúde ba ita-nia oan sira, espera katak sira bele kontinua nafatin para ita dezenvolve saúde liuliu ba ita-nia oan sira para sira, tanba sira-ne'e hanesan futuru nasaun. Entaun komesa agora ita tenke prepara sira para sira-nia saúde di'ak para aban-bainrua bele lori dezenvolvimentu ba nasaun ida-ne'e. Iha okaziaun lansamentu ne'e ohin ita-nia oan sira simu mós ai-han ne'ebé maka durante ne'e governu apoiu, ida-ne'e foin maka hahú ka hahú sá fulan? Ba programa merenda eskolár ne'e ne'e hahú kleur ona desde inísiu primeiru governu Konstituisaun da RDTL, ne'ebé sei kontinua nafatin ba ami-nian iha EBF 30 de Agostu masin la'o normál, la iha falla kona-ba programa merenda eskolár. Ne'e mós suporta loos ba ita-nia oan sira kona-ba nutrisaun. Dezenvolve ida ba ita-nia oan sira wainhira iha prosesu aprendizajen. Menu saida maka? Menu ne'e iha oin tolu, loroloron, menu ne'e la hanesan, ai-han iha oin tolu. Primeiru iha karboidratu, segundu iha ai-han proteínas, depois iha terseiru ne'e iha ai-han haburas. Tolu ne'e loroloron tenke kompletu. Oke, programa be merenda eskolár ne'e foin maka realiza fulan ida ka be liuliu iha be 2025 tanba foin daudauk ne'e la'o iha problema uitoan. Ba foin daudauk ida-ne'e kontinua ho programa husi CARE Internasionál, programa Hatutan, ne'ebé sira kontinua iha fulan Maiu, Juñu, Jullu, Agustus, to'o Agustus ida-ne'e. Ne'ebé sei kontinua tan iha Setembru. Ne'ebé iha Janeiru, Fevereiru, Marsu, Abríl, ne'e programa Hatutan nian husi CARE. Ita-boot sira orsamentu hira husi edukasaun liga programa merenda eskolár? Ha'u la hatene nia montante eskola hotu-hotu iha RAEOA, maibé ha'u-nian ne'e depende husi totál alunus de'it. Tanba ha'u-nian iha 710 alunus, ne'ebé kada alunus ne'e iha 42 centavos, ita multiplika de'it 42 vezes 710 alunus, depois multiplika fali ho, ita foti kada períodu. Hanesan, foin daudauk ami foti primeiru iha 14 dias. Agora iha 19 dias. E terseira faze iha mós 19 dias. Ba tinan ida-ne'e 52 dias de'it. Oke, iha eskola, programa saida mak daudaun la'o, liuliu kona-ba prosesu aprendizajen no mós difikuldade saida mak ita-boot sira hasoru iha eskola ida-ne'e? Ami-nian ne'e la iha difikuldade, ami-nian ne'e la'o normál, ba programa konstrusaun eskolár mós ami implementa, ami halo jestaun ba ami eskola, merenda eskolár hanesan ohin ha'u hatete, ami jere hodi di'ak, agora iha realidade ami iha mudansa uitoan kona-ba dapur ho wikan ba estudante sira. Wikan ne'e agora ami-nian hanesan ho ospitál nian. I dapur nian agora ami la te'in ho ai ona, uza rice cooker de'it, fase wikan mós iha laran, se orsida iha tempu karik ita bele bá haree ha'u-nia dapur ho koziñeiru sira iha ne'ebá. Ha'u só hasoru difikuldade uitoan maka ha'u-nia moru protesaun ba eskola ida-ne'e mak seidauk. Tinan 2024, ha'u bá hasoru na'i xefe suku atuál. Ese resposta seidauk iha, foin daudauk ha'u bá hasoru tan, resposta seidauk iha. Ne'ebé foin daudauk ha'u ko'alia ho kompañia na'in-tolu mak mai sukat, ida sukat, halo nia dezeñu. Depois sura kedas nia BOQ, ha'u reforsa ha'u-nia proposta ba Gabinete Prezidente Autoridade, relasaun ho projetu emerjénsia. Maibé ami hatama tarde uitoan, tanba agora projetu emerjénsia ema kansela hotu. Sin. Ne'ebé ha'u-nia preokupasaun mak moru ne'e de'it. Sin. Buat seluk-seluk ne'e di'ak hotu. Totál, kona-ba entrega livru ka marxa ba saudável. Oh, ya, nutrisaun. Karik ita-boot haree ida-ne'e? Ida-ne'e di'ak ida, ne'e hanesan programa husi Ministériu Saúde, servisu hamutuk ho Ministériu da Edukasaun. Hanesan ohin ha'u dehan katak wainhira labarik sira mai eskola, maibé sira-nia saúde mós importante, liuliu nutrisaun. Nutrisaun ne'e, ida-ne'e fila fali ba primeiru ba inan-aman, segundu ba eskola, eskola atende ho programa merenda eskolár. Foin daudauk iha formasaun ida iha Gabinete Sekretáriu Estadu da Edukasaun iha ne'ebá. Sira sei servisu hamutuk halo grupu integradu ida atu fulan ida husi Ministériu Saúde ho nia ekipa mai atu tetu ita-nia oan sira, sukat sira-nia aas liuhusi programa merenda eskolár ida-ne'e. Ida ohin, te'in uza rice cooker, dapur iha ne'e uza fundu konsesaun eskolár, ka? Ami jere konsesaun só merenda eskolár. Iha ne'ebá ne'e fahe ba item rua. Ida 35 centavos ne'e ne'e, 0,35 centavos ne'e ne'e, ne'e ba bikan, ne'e ita labele book. Ba bikan ita labele book. 0,07 centavos ne'e ne'e, ne'e iha fahe ba item tolu. Primeiru iha ai-maran, segundu iha bee, terseiru ba administrasaun, kuartu ba kolen ba sira-nia koziñeiru sira-nia kolen. Ne'ebé ami jere ida ai-maran ho bee administrasaun ne'e, depois ho bee ne'e, ne'e mak ami jere ida-ne'e, aumenta tan ho ami-nia orsamentu konsesaun eskolár uitoan, depois mak ami harii dapur, ami-nia dapur ne'e agora hanesan kondisaun sufisiente katak di'ak uitoan, di'ak uitoan. Untuk hetan hira konsesaun? Ha'u-nian foti primeira faze iha 4.260 dólares. Bazeia ba totál alunus, tanba alunus ne'e 710, kada alunus iha 2 dólares, multiplika ho 3 meses, fulan tolu nian. Ne'e sufisiente? Sufisiente hela. Sufisiente. Utiliza ba sasán, sin, dapur, inklui harii. Sufisiente hela. Kompara ho uluk ne'e, uluk ne'e, seidauk, uluk ne'e iha, mas ha'u la hatene, tanba ha'u mós hanesan sai koordenadór, ya, foin tinan ida ha'u mai iha ne'e. Atu ko'alia ba uluk ne'e ha'u ladún hatene. Oinsá mós ho be livru atu, Livru ami-nian la iha kompletu, ha'u-nia biblioteka iha, orsida ita iha tempu karik ita bele bá vizita ha'u-nia biblioteka, biblioteka iha. Ba livru, planu hotu-hotu, livru ba estudante, kompletu. La iha. Manorin na'in hira? Manorin. Ami-nian manorin iha ne'e hamutuk 22. Ne'e sufisiente ka? Sufisiente. Sufisiente. Estudante 710. 710. Depende husi ita-nia jestaun. Iha primeiru anu iha 194, fahe ba turma lima. Turma ida iha 39, iha 40, balun iha 40. Segundu anu iha turma tolu, terseiru anu iha turma tolu, kuartu anu turma tolu, kintu anu turma rua, sestu anu iha turma rua. Oinsá mós ho bee, bee moos iha? Bee moos, uluk ne'e ne'e falla uitoan, mas agora ha'u bor tiha bee ida iha sorin ne'ebá ne'e, agora bee ne'e normál. Normál fali. Normál. Konsesaun eskolár ne'e? Sin, uza konsesaun eskolár nian, ha'u bor tiha bee ida, tanba bee ne'e importante tebetebes. Wainhira ha'u mai 2024, ha'u haree triste uitoan tanba bee ne'e araska. Ha'u seidauk bor bee ida-ne'e, semana ida ha'u telefone husi SAS mai enxe iha tenke ne'e, semana ida dala rua. atu atende ba kaza de bañu sira, depois atende ba merenda eskolár nian. Sin. Ita-nia mensajen ba inan-aman sira, tanba inan-aman ho profesór kolabora atu dudu dezenvolvimentu iha setór edukasaun ba futuru, liuliu husi EBF Masin ne'e. Sin, iha EBF 30 de Agosto Masin, sempre ami halo enkontru, kada tinan ami halo enkontru dala tolu, depois sira iha reprezentante inan-aman hanesan Conselho dos Pais, agora Kier, prezidente Conselho dos Pais, se iha buat ruma ha'u hato'o ba nia, depois mak nia konfirma fali. Maibé dala ruma, loos loroloron ita hasoru malu, maibé ita fó informasaun liuhusi ita-nia oan sira, depois sira hatutan ba inan-aman sira. Mensajen ba ha'u-nia inan-aman sira, ha'u sempre hato'o iha reuniaun ka enkontru anuál nian. Se wainhira ami la'o sala karik, inan-aman labele nonook de'it. Se wainhira ami abandona sala de aula karik, inan-aman labele nonook de'it. Se inan-aman liuhusi estrada, haree ami tuur, ou hamriik iha estrada, pas iha oras be servisu nian, bele hakat mai, fó hanoin ba ami. Ne'ebé ami-nian nakloke ba inan-aman, ba hotu-hotu ema atu mai vizita ita-nia eskola. Kualkér tempu, ami prontu atu simu sira. Ita-nia naran kompletu? Ha'u-nia naran Belarmino Beto. Nu'udar? Nu'udar koordenadór EBF 30 de Agosto Masin. Obrigadu barak. Mister, ita bá haree lai de'it. Yes. Koziña ne'e de'it mak atu bá, sin. Maluk sira, ami sei lori ita-boot sira atu haree koziña ka dapur ne'ebé maka harii hodi fornese ai-han ba ita-nia oan sira iha EBF 30 Masin. 30 de Agosto. 30 de Agosto Masin, hodi nune'e bele apoiu servisu iha parte merenda eskolár nian. Hanesan ita-boot sira, imi maluk sira, alin estudante sira entuziazmu nafatin, fome nafatin de'it, ne'ebé sira simu ai-han. Oke. Oke, labarik sira simu ai-han. Oke. Bondia, bondia. Ita-boot sira di'ak ka lae, mana sira? Oke, maluk sira, ida-ne'e maka programa merenda eskolár ne'ebé maka prepara ba alin estudante sira iha EBF 30 de Agosto Masin. Menu modo mak ne'e, etu, bikan, hanesan iha ospitál nian. Tia sira iha balun atu komentáriu uitoan kona-ba ita-nia, sin. Mana? Pakai bahasa Indonesia saja. Oke, oke. Ibu bisa menjelaskan menu-menu apa yang dipersiapkan untuk anak-anak kita di sini tiap hari? Ya, menu-menu dari Senin punya, Hektarina tahan, bubur, tahu tempe. Hari Selasa? Selasa punya. Oh. Ada lupa, lupa. Oke, bisa dekat sini supaya. Selasa nian, modo mutin, cenoura, teuk roka, tomate, hodi tasak tolu. Oke, terus hari Rabu? Hari Rabu, kangkung, ada lapunan, alfase, tomate na'an. Oke, Sesta? Kinta, repolho, teuk roka, cenoura, tomate, boto. Terus, Jumat dan Sabtu? Sabtu la iha. Sesta modo mutin, cenoura, tomate, ikan. Oke, dengan adanya kegiatan ini, kita gembira untuk melayani anak-anak kita? Ya, kami gembira melayani anak-anak kami. Sudah biasa kerja seperti ini, kami sudah biasa. Oke, ini berapa orang yang turun? Kami lima orang. Lima orang. Oke, terima kasih. Ibu punya nama lengkap dulu? Natalia Christina Tridama Masin. Oke. maluk sira, xefe koziñeiru esplika ona ba ita. Oke. Fase bikan be sufisiente. Hotu, bikan fo'er tama husi ne'ebá, rai iha ne'e. Oke. Hamoos iha ne'e, mak lori mai fase iha ne'e. Oke. Bikan fo'er. Oke. Rai iha ne'ebá, ida hamoos iha ne'e. Hotu, lori ba fase iha ne'ebá. Parabéns, mestre. Kria kondisaun di'ak ba ita-nia oan sira. Oke. Iya, iya, iya. Ini iha ne'e. Oke. Iha ne'e. Oh, uza rice cooker. Rice cooker. Rice cooker mós ami hameen husi Atambua. Mak, labele hola Xina nian, tanba Xina nian la dura. La kleur. La kleur. Sin, sin. Standar, ne'e standar, ne'e standar. Iha ne'e 5 liter, 5 kilo. 5 kilo, oke, oke. Ami sei jere tan, sei hola tan ida para bele. Sufisiente. Para rua ka. Obrigadu, boss. Oke, bele ba vizita ha'u-nia biblioteka. Oke, di'ak. Maluk sira, ami sei lori ita-boot sira hodi vizita biblioteka Eskola 30 de Agostu Masin. Iha eskola ida-ne'e iha mós biblioteka. Biblioteka iha sorin ne'ebá. Ha'u ohin hanoin be, atu mai be, hanesan fó netik liafuan ruma iha ne'e, ha'u prepara ida-ne'e. Kemudian tempu la to'o. Iha, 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 sorin ne'ebá. Iha sorin ne'ebá. Oh, iha, iha. Oke. Ne'e ita live ne'ebé ita-nia maluk sira iha uma, iha ne'ebé de'it akompaña diretamente ita-boot sira-nia atividade sira husi live stream neste. Maluk sira aguenta uitoan, tanba ita atu vizita mós biblioteka ne'ebé maka iha Eskola Bázika Filiál 30 de Agostu Masin. Hanesan ohin ne'e, ita-nia diretór eskola esplika katak buat hotu-hotu kompletu ona, só sira preokupa de'it maka lutu eskola nian maka sai hanesan preokupasaun boot ba sira, i espera katak loron ruma governu bele tau matan ba ida-ne'e. Oke. Ita tama haree biblioteka. Oke, maluk sira, ida-ne'e maka salaun biblioteka nian. Mestre bele hamriik iha oin atu esplika kona-ba livru ne'ebé maka daudaun tau iha ne'e. Oke. Livru sira-ne'e foin lori mai iha fulan Maiu, iha fulan Maiu foin lori mai, husi Ministériu da Edukasaun mak lori mai, ne'ebé ami halo tiha ona, uluk ne'e ami planu ladún iha, maibé agora ne'e planu kompletu husi primeiru anu até sestu anu. Livru ba alunus, Tetun, Portugés mós kompletu hotu, husi nove dixiplinas ne'e kompletu hotu, istória. Iya. Ida-ne'e foin maka kompletu ka, dezde uluk kompletu kedan? Foin ida-ne'e, foin tinan ida, seidauk to'o tinan ida. Oke. Tanba livru sira-ne'e, ida foun sira-ne'e, ha'u foin loke hasai husi be kardus. Sin. Foin lori mai iha Maiu ne'e. Estabelesimentu biblioteka ne'e mós harii kleur ona ka foin maka? Kleur ona. Só livru maka foin maka enxe, mestre? Kleur ona, antes ha'u seidauk mai.